Pini ladak nelitum APHLC Langpher constituency ahin pen nelitum pini tongsekot pen pherangke atum aphan kechophapon ke alam ke lapu helo. Alam ke kedamtang nini aphrang Monjir Taropi nelitum APHLC aphan anong nangkejodunji pu laso abidi langno nangkeklemdun laso aphuthak. Lapen ke pini labangso social media along nelitum ahokpet akevang abangke Monjir Taropi aphan le nelitum lamklar kipi kali. APHLC atum aphan alangli nangkacheraidun thap, APHLC pu nangcheparjadun thap apotsi nelitum APHLC atum aphansi lamklar kipi. Monjir Taropi CEM Tuliram Ronghang along kedam pu amen pen le nelitum lamklar kipidun akam ta ave. Alangli dam tame, damde tame, alangli tangka cho-en tame, cho-en-e tame, nelitum atangka ta kali, pen nelitum aphan thangta nangrovok ave, lapen alang ke nelitum aparty amonit ta kali. Lasi nelitum APHLC aphan alang hadak social media along alang kachipindak neta Langpher constituency along dihin rimbang abangphu lo pusi alangli hadak social media along alangli kachipi. Lasi labangke dihin rimbang kali, alangli ke Langpher constituency along ke ajat arpu ta ave. Lasi alangli abang APHLC pusi hadak rat atum aphan pamanghudam. Lasi nelitum ke Central Committee along ta alangliphan ke ponpe, lapen ke Constituency Committee along ta ponpelang. Lapen non LA along ta nelitum non 10 tarik si nelitum kachingvailang, non tarik ke. Lasi alangli ke lahelo, nelitum APHLC aphan nangpamanghudunji aphan neli men pen social media along alangli vanglo. Neliphan nangsorsa pen alangtum ale cho-enlo. Neliphan nangsorsa pen alamsi amuka Langpher constituency a president ke kaheno, a-ot kelangno, lapen ke alangli illegal pine pine si nangpulo. Te neli illegal, ot kelangno pulo tangte alangli paklang nangji. Alangli nangpaklang nangji. Lahelo, nangli nang-ot kelangno ke. Komane hem vokak chonghudamdet pulo tangte vokak chonghudamdet punon. Komane hem chainong chonghudamdet pu chainong chonghudamdet pu nangpaklangnon. La paklang thekthe si ot kelangno, aning keheno pu nangkipu oret. Lapen ison alam ke lahelo, nelitum All Party Hills Leader Conference mate APHLC atum ke komantu ne sita social media atum aphan pha pen press meet ingniji pulo tangte penanso banghini totchom pen inutvet totling pen ke nelitum ke lapuson ke nelitum ke lam pachingdakde. Nelitum permission enji, Central Committee atum aphan permission enji, permission en pensi nelitum party alam ke nelitum rat ahongjai along vanji. Pini lethot ta nelitum ke Central Committee atum pen nelitum ke labangso permission en pensi pini ke nelitum kangni di. Nelitum ninghang pen nelitum kangni kali. Central Committee ake hai J I Kathar nelitum asar alangli pulo, to lamklar abang pinon pulo. Lasi nelitum ke Monjir aphan ta sorsase, ake hai Tuliram Ronghang aphan ta nelitum sorsase. Nelitum akam kali lahai. Monjir aphi aphi kechudunsi nelitum alangli komat hemsi kedamlo pu kachuridunji aphan nelitum a-duty ave. Lapen ako non neli thandaklo labangso All Party Hills Leader Conference mate APHLC Langpher constituency arat aphan lapen chota kali All Karbi Anglong, West East Karbi Anglong arat APHLC atum aphan ta pachinilo. Monjir Taropi alam pen ke nelitum apor chepadamde. Monjir Taropi amen, nelitum aphan social media along ako alangli vangthu putame alangli alam aphuthak ke ta apor chepadamde. Lake nelitum amonit ta kali, lapen nelitum aphan akimi le nangpu ta kali. Lasi alangphan ke totally pen ke nelitum ke ave dak ke. Nangkacherapdun thangta. Alangli abang ke tarik 2 arni Women Wing keseng along arpu nangkachohangdun. Arpu nangkachohangdun amat neli rat atum kroikredet. Arpu pipedet. Nelitum APHLC atum nangke arpu chetangte ke di. Alangliphan konat pen arpu pipo. Alangli ke Congress along ta dundet, BJP along ta dundet, APHLC along ta dundet. Nahok ta thir ave amonit. Kedamtang MP ahut ta alangli ke Congress pensi kejok. J I Kathar aphan jokje. Lapen non MAC ahut ta neliphan nangjokje. Non ta. Non MAC ahut ta. Sitame nelitum pupe, election arui apot pu ma nelitum thangta pupe, lapusi langding. Lahelo. Lasi nelitum ke alangli soson arpu nangchohangdun ke lake alangli methang si chetherak nangji. kona angle masi arpu nangchohangdunlo. Nelitum pidet the ta sita alangli rat hongye along van nangji akam ave. Alangli nangkelongdunji upojukto ta avedet ke. Kipiji aphan itum akam ta ave. Alangli kipulo, 3 years a course ne complete lo, 3 years alo ne laphan ke-complete dun, APHLC along kedun pu. Netum dak 3 years lo pu alangli si pujot ke. 3 years lo pu alangliphan itum dak hisap ponpedet ke mati. Alangli ke itum nang Langpher constituency along ke nang join ta nang join dundelang. Netum ke deng ta dengpon longlelang, kopulo arpi puponpo. Lahelo. Lasi non ethe alam finance ahin pen ke alangli itum along General Secretary, Langpher constituency along, lapen finance along ke alangli si a-president lo, finance ahin tame alangli ho pele pathan ingna. To lasi aphrangsi pini ladak pherangke atum aphan dak kachopha athe kopima. Lasi non nelitum nangthanpo, lasi pherangke atum aphan pini ladak nelitum tongsekot pen nelitum lalo, nelitum kachethan nangkok mate nanglitum aphan nangkepha nangkok ke lahenlo, je non kedamtang 4 tarik arni, di, kedamtang 4th November arni jitu Sangpi Monjir Taropi alangli ahin pen jitu nelitum APHLC, Langpher APHLC a-president aphan pen an jumeme junono lam karbok pon do, lasi labangso alam aputhak si nelitum sabo lam klarpi ponji, bonta nelitum lam pusi pini ladak alang Langpher constituency along kacherapdun do pu kachipu ke lahelo, alangli finance along pu ke di, alang kacherapdun ke, alangli ke finance along ke president lo, alangli ke general secretary lo. Lapen alangli pu tahai, Langpher constituency along women wing ne helo president pu tahai. Women wing a-president ke alangli helo. Lapen ke general secretary ke alangli helo. Mo alanglitum pen nangpachethan nang. Lasi nelitum ke APHLC atum ke illegal ke nelitum klemkle. Badu aphan ta nelitum sorsaji, morjaji pusitame nelitum chingvai-et pen, kadokave chedonkling pensi nelitum action sitame chi-enji nelitum angbong. Pu menmen amake konane rat ava hongya along pangdak damphun pu ke nelitum klemkle. Pini arni anta alangli pulo, Monjir Taropi pulo, nephan nongno nangkejo, Tuliram Ronghang along poisa ke-endam, lakh lakh ke-endam keron pu. Lakh lakh ke-endam pu ta nelitum ningjeje. Pini arni ta konane nangtum, konane na paper along, social media along nangtum theklongle, je neli lam, neli ahin pen Monjir aphan kebok, Monjir aphan tangka ke-endam pu ke neli nohok ta labangso alam keklang ave. Lapen neli ningje ta ningje longledet ke. Lasi alangli abang ke kipu athai ave ongsi labangso alam alangli vanlo. Lapen thu ako dak apina namata pulo. Kedamtang 24 abang ke alangli, tarik 24, kedamtang tarik 24 along abang ke alangli Kali Puja arni alangli abang ke hadak si do, Tuliram Ronghang ahem si do. Tuliram Ronghang ahem pensi neliphan nangkipu, bang atum, haladak nangtum amonit ma, APHLC amonit ma la jo. Monjir Taropi ke pulo, neli ke Monjir Taropi aphan ke mane Langpher constituency amonit lo pu ke neli ke hala aphan ke thanthe. Netum amonit ke la kali. Monjir Taropi ke netum amonit kali. Sitame nangtum APHLC ni theklongbom laphan. Daksi arjap oyu pu. Lapu helo. Tarik 24. Di. Ha Tuliram ahem damdet, ba Tuliram ahem pen tangka vandet pu abang ke nelitum asap ta ning oi-e, mate nelitum asap ta kaningje dun-i ave. Bonsitame nelitum labangso aphrang pensi arjulonglo, a-complain nanglelo, nanglitum amonit ma pusi nelitum aphan nangpulo, sitame nelitum amonit kali pu nelitum kethang objection ave alangliphan, tension ave. Bonsitame alangli 4 tarik arni abang alangli jitu pherangke amei pha si alangli jitu nelitum APHLC ameiphu mate president akehai Kongrongpi aphan jumeme junono kethan alam pen amatsi nelitum Langpher constituency committee along office bearer mate members do-an atum sitame aning ke-oi rui, mate Langpher arat sitame aning oipo, mate ajahak atum kemanghu ta dopo, lasi labangso alam aputhak si nelitum paklar-i ninghang. Lasi alangli ke chipulo je alangli ke dak Langpher constituency committee jitu finance along alangli ke general secretary pusi chipulo. Lasi lake alangli ke totally alangli ke kachobai. Athema alangli ke ladak finance committee along le alangli ke general secretary kave chot lapu kali, alangli ke constituency committee along ta alangli ke thangnat a-member ta ave, thangnat arpu ta ave, even alangli ke women wing along sitame alangli ke thangnat a-member ave alangli ke. President secretary pu kafilo, alangli ke member anta alangliphan ke ponpelang. Lasi non amat ke alangli je lapuson alam nangkebok dunji, nangkarbok dunji ke alangli ke APHLC pen puke alangli kachipu ke alangli chokche. Alangli ke APHLC pen kali. Totally alangli ke APHLC amonit kalilang, alangli meeting nangdunbomlo, meeting ke ekdom nangkedun atum do kadokave amonit amat le nelitum APHLC amonit pu, nelitum member mate amuk amuk lo pu nelitum jongponpelang, nangdunlo kadokave ta APHLC lo, kachesong pinak, APHLC ke ahok khei lapen longri aphan kachesong pinak pusi dak ke kadokave a-party amonit ta nangdunlo, nelitum ke pangthekthelo lake komat party komat Karbi tangte Karbi lo, ladak nangkachesongdun atum an ke khei longri apharman lo pusi alanglitum pulo je alangli Kong Rongpi nelitum aphan nangke-blame je akehai Tuliram Ronghang along damsi lakh lakh atangka vansi rat aphan keron pu tangho, lapuson lapuson puke alangli pen pulongle, lake nelitum ta arjudun longle, lapen alangli lake kapachobai. Lapen alangli hem asor mate achor jitu Bey sangho alangli pulo, Tuliram Ronghang pen ke thangnat kacherap mate relationship ta ave pusi pulo. Bonsitame nelitum langdamlo, thekdun longlo je alangli Sangpi Monjir Taropi alangli damlo 24 arni alangli akehai Tuliram Ronghang ahem damlo. To, lata damlo nelitum chinidunlo sita thangnat ta pupe. Ako 4 arni ta alangli damthu pusi apenan abang ladak alanglitum pherangke amei kepha ahut alangli thanponlo. Adap aphrang ta Tuliram Ronghang ahem dampo. Jongsi relationship ave pulote kopi apotsi aphong aphong kedamlo. Labang ke rat atum chini nangpo, lapen rat atum pangthek nangpo, alangli inut lake dak APHLC kachesong arat atum aphan nangkepamanghudunji aphansi alangli nangkeklem. Lasi nelitum alangliphan kachiningriji, mate alangliphan kipui ke lahenlo, alanglisi diya kachohang nangji abanglo. Athema alangli thangnat a-proof ave, thangnat a-proof ave pensi alangliphan diya chohang nangji lapen Tuliram Ronghang aphan ta diya chohang nangji pu kipu ke lake rodamde. Lasi alanglisi diya abang chohang nangpo, athema alangliphan nelitum Langpher president aphan alangli use lo, alangli bonsitame haladak social alanglitum pherangke amei kangni ahut alanglitum along comment kepapidun ke sob J I Kathar go back, go back po. Lasi Langpher constituency alo. Women wing. President lo neli henlo. Lasi alangli ke neliphan mane arku nangkithiji puja. Amat rat atum tame mane alangphan jongponpedetlo, lasi neliphansi nangjongpon ronglo. Komatlo arpu kithi abang ke? Monjir Taropi si neli arpu nangkithiji puja. Lasi alangli ke nahok pen tame kacherap ave. Nangcherapdun ta ave, jat ta ave, kopi chohoi ma pu. Laso si neli ke mungthidunlo ke la Sarkong pen ke chedan chedan lama, o neli ke nangpupe, pini ke netum women wing keseng apot. Netum pini ke keseng chenglang, keksek ta netum ingthanlang. Laso arni. Anke laso arni pen anke alang ke hu bahere damlo, anke mama aphan ne phone lahai lolo alang ke. Anke dak member ta helo wing lo, anke la president ta, anke laphansi kithiji nang member pen suno president along ke nangdoduri noi. Anke la tangke kosonlo, rat atum ke anke laphansi jonglo. Anke general secretary abang ke neliphansi nangjongkhetlo. Anke bhai ni angbong aphan ta anke alang nangmengpeng chichininedetlo, anke laso arni si netum ke first time ta Langpher pen ta mane aphrang pen ta netum ke nahok ta dunde, CPML punoi, SDC punoi, BJP punoi, netum ke nahok ta cheklangde pinlang mati. Non first nangkesundeng chelang karjapdun ta netum halaso adin si netum arjapdun thek cholang. Ke laso arni first time pen jongsi netum hai nong nangkejo ason pu mo phit kosonlo pu ta netum chemathaduk laso arni ta. Anke la vangthulo, anke koson koson pen lo ne chininedetlo, lason kopi pen achal pen ne, anke laso alam anke media aphan hanglo, alangtum anke laso inong thang vangpulo. Ke Langpher pen ke netum aphan ke inong nangjo nangne, APHLC pen ke netum kamatha me-et majok le cheklem ta ma, kamatha mesenji aphansi netum ke lahai akam ke kaike ta netum ke Arnam pharo aphan ta netum lasi hodai ta netum chardom. Lasi pini ke Langpher aphan pachinilo je netum constituency pen ke Monjir Taropi ke netum along avelo. Lapen netum ke arvi nasi koivetpo, ar-e nat ke netum ke nangpahatdun longlelo, lasi hajat pen pusita alang chechini nangpo. Lasi pini ke neli la-an.